linnad nüüd küll ikka parasjagu aega. Käega pähe! Tagant käsi pähe, tal on käed all ju! Sa pead ikka ilusti lööma, mitte seal! Nii! Proovid veel! Ära karda teda! Sa pead ikka töötama ise! Kui lööd, siis kiire korralik lööka! Hei, löö vastu ka! Kaitsed ära, löö vastu ka! Vot nii! Proovid veel! Aga pihta ei tohi lööja! Proovid veel, aga pihta ei tohi lööja! Kui sa nüüd lööd pihta talle veel, siis ta saab punkti ja... Tööta, tööta, tööta! Proovi ise ka midagi teha! Sa pead ise ka lööma! Jah, proovid ise korralikult! Löö vastu! Löö vastu, kui sa ära kaitsed! Kui sa ainult kaitsed, ei juhtu midagi head! Julgemalt! Nii, veel! Proovid veel! Nii! Ära unusta vastu lüüa! Pihta ei tohi lüüa! Sa pead täpselt seda tegema! Ettevaatlikult! Kaitse ära! Tööta, tööta! Jame! Jame! Üheksa sekundit on veel! Jah! Nii, kohe lähed! Kohe lähed! Läks! Lööd! Hei!